Nyob zoo ib tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab ntau hnub no nej ho qee sij hawm qee caij nyoog los mus koom nrog kuv. Kuv npaj tau ib zaj dab neeg neej neeg yuav los mus tham rau peb sawv daws mloog ua txoj kev lom zem. Zaj no mas muaj lub npe tias tsov los sau se hauv Vam Leej lawv lub zos. Ces nyob rau xyoo ntawd ces hauv Vam Leej lawv lub zos, puag tom ntug zos ces muaj ib khub niam txiv. Niam txiv mas lub npe hu tias Nom Kos, ho niag poj niam ces lub npe hu tias Ntxawm. Es Nom Kos txawm hais rau Nom Kos niag poj niam tias, Koj niam, koj npaj khoom thiab es tag kis wb sawv ntxov ntxov li mus pw teb na, wb mus nthua nroj, nroj fab fab li lawm. Ces Ntxawm txawm tias, Ua ntawd mas. Ces Ntxawm txawm npaj khoom me ntsis ces tag kis ces sawv ntxov ntxov li ces ob niag noj tshais tas ces ob niag mus ib tav su dua ces mus txog tom teb ces Ntxawm txawm hais rau Ntxawm niag txiv tias, Koj txiv, tsam no ces twb lig lig li, ntshe hnub no wb tsis tau mus nthua nroj es wb so es tag kis wb mam mus nthua. Ces Ntxawm Nom Kos txawm tias, Ua ntawd mas. Ces ob niag nyob ib hmo ntawd ces tag kis sawv ntxov ces ob niag noj tshais tag ces thiaj li mus nthua nroj ces mus ua teb ib tshim rau yav li tav su dua ces Ntxawm txawm tias, Koj txiv, kuv muaj ntsis mob plab es ntshe kuv mus plhob sab rau es koj mus tom tsev es koj mus npaj zaub wb noj mov. Ces Ntxawm txawm mus rau nram qab teb lauj, Ntxawm txawm mus rau ntxav ces Nom Kos txawm los tom teb ces Nom Kos txawm los ua su ob niag noj. Ces Nom Kos los txog tom teb ces Nom Kos tos tos, ua cas tsis pom Ntxawm los li ne? Ua su tiav tag tos tos tsis pom los li, ntshe twb muaj li ib xuab moos ntau ntawd os. Nom Kos txawm mus taug qab teb, nws puag nram qab teb ces Nom Kos txawm mus nyob nrad hu hu, Koj niam, ua cas koj mus plhob sab ntev luaj li na? Kuv twb ua su tiav tas es los noj mov. Kuv twb ua su tiav tas es los noj mov. Nom Kos hu hu los tsis teb qhov twg tuaj li, ntsiag to xwb ces Nom Kos txawm taug kab ke Ntxawm mus plhob sab ntawd rau puag nrad, mus mus txog nrad na tsis pom dab tsi li thiab. Nom Kos mus hu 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 ntev kawg ntshe muaj 20 30 nas this ntawd no, tsis hnov teb qhov twg tuaj li ces Nom Kos txawm poob siab lauj tias zaum no ntshe ua li cas muaj dab tsi ua li cas rau Ntxawm ntag. Ces Nom Kos nrhiav lauj, nrhiav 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 ke nrhiav ke hu li, nrhiav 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 mus na, mus pom qhov chaw es Ntxawm tuaj plhob sab ntawd. Ces Nom Kos ywj hu los tsis hnov teb lauj, ces hu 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 nrhiav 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 ntshe muaj ob xuab moos tsis pom li lauj, tsis teb ces Nom Kos txawm xav tias, Ub, nrhiav ntev npaum no twb tsis pom li ces ntshe kuv rov qab tom zos es mus hu kuv cov tij tuaj nrog kuv nrhiav lauj no ces Nom Kos txawm los pem tsev ces los npaj tsuag tsuag tej khoom me ntsis ces los lauj. Nom Kos los tom zos ces los los twb tsaus ntuj kiag ces mam los txog tom zos ces Nom Kos txawm los hais cov kwv cov tij, cov txiv neej khov kho tias, Ub, kom mus nrog Nom Kos nrhiav Nom Kos niag poj niam. Nom Kos niag poj niam hais tias mus plhob sab no es cia li mus cia ploj li lawm, nrhiav npaum cas hu npaum cas los tsis teb li, kom sawv daws nrog nws mus nrhiav no ces tias, Ub, yuav ua cas mas koj twb nrhiav ntev npaum ko es twb tsis pom li ne. Yog li ces tsam no tsaus ntuj na, tag kis es peb mam li sawv ntxov ntxov li mus. Ces lawv txawm pw ib hmo ces tag kis sawv ntxov li ces mus, mus mus ib tav su ces mus txog tom ob niag teb ces Nom Kos txawm tias nram qab teb nrad xwb na, nws tias nws mus plhob sab nrad xwb. Ua cas kuv mus nrhiav npaum cas los tsis pom li, hu npaum cas los tsis teb li ces sov li lauj. Ces lawv txawm mus nrhiav lauj, muab faib ua ib pawg ib pawg, ib pawg ob tug peb tug li ces mus lauj. Mus nrhiav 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 qw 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 npaum cas los tsis hnov teb li lauj. Nrhiav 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 nrhiav, twb yuav luag tsaus ntuj ces tsis hnov teb li, tsis pom li lauj. Nrhiav lub roob dhau lub roob los tsis pom li ces twb yuav tsaus ntuj ces lawv txawm los rau tom teb lauj, los tom tsev teb ces txawm los seb laj seb yuav ua li cas. Los txog ces Nom Kos txawm tias, Ab, yog li yuav ua cas mas nrhiav ntev npaum no tsis pom li ces ntshe yeej yog tej dab tej tsov tej muab xwb. Es thib no yuav ua li cas? Ces lawv cov nrog Nom Kos tuaj na lawv tias, Ob, peb tuaj coob npaum no na, peb nrhiav ntev npaum no na, yog tias nws tseem muaj txoj sia nyob ces yeej pom lawm, yeej hnov nws teb lawm. Peb twb nrhiav thoob tag li lawm na, ib puag ncig nyob ntawm no yeej tsis pom li. Ces Nom Kos txawm tias, Ob, yog li mas thov nej lauj, thov nej es twb tuaj ces nrog kuv pw ib hmos no es tag kis peb rov qab mus nrhiav ib hnub thiab, yog tsis tau no ces peb mam li mus tsev. Ces lawv tias, Ua ntawd mas, txawm li cas los twb tuaj ces peb mam nrog koj nrhiav kom kawg tswv yim seb zoo cas. Ces lawv pw ntawd ib hmos ces tag kis Nom Kos sawv los ces Nom Kos ua tshais lawv noj tag ces rov qab mus nrhiav lauj, mus nrhiav nrhiav lub roob dhau lub roob, qw npaum cas los tsis hnov teb li lauj. Ces muaj ib tug tub hluas nws ncig ncig mus ntug dej na has, ua cas pom ib co neev tsov mas ntau tshaj plaws lauj, tsuj tsuj tej ntug dej ntawd puv tag. Nws tsis tau luag ces nws txawm los, nws txawm los hais rau lawv cov laus tias, Ub, kuv pom ib co neev tsov nyob nram ntug dej ntawd mas ntau tshaj li ub, ntxim tias pab tsov no mas ntau tshaj li na. Ces lawv txawm tias, Puas tiag mas? Nws tias, Tiag ho, kuv coj nej mus seb no. Nws txawm coj lawv mus seb na, ub, yog neev tsov tiag ub, tsuj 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 tej xub zeb ntug dej mas puv tag li. Ces lawv txawm tias, Ub, yog li no ces ntshe Ntxawm mas tsov tom xwb tiag lauj. Yog li ces peb nrhiav kom tsaus ntuj seb yog tsis pom no ces ua ib siab lauj. Es ho muaj neev tsov ntau ntau li, tej zaum ntshe muaj tsov ntau thiab ces peb yuav tsis tau luag nrhiav thiab. Ces Nom Kos txawm hais tias, Ub, tsam no ces twb nrhiav ntev npaum no tsis pom ces yeej tsis pom qab ua cas li. Ces lawv txawm nrhiav nrhiav ces pib tsaus ntuj ces lawv los lauj, los tom tsev teb ces Nom Kos txawm hais rau lawv tias, Peb nrhiav ntev npaum no yeej tsis pom li ces tej zaum ntshe tsov muab tom lawm tiag. Es Nom Kos chim chim, Nom Kos quaj quaj, tsis pom qab ua cas ces Nom Kos txawm hais rau lawv tias, Yog li ntawd ces twb tsaus ntuj ces peb pw nram tsev teb no ib hmos thiab es tag kis peb mam li mus tsev. Ces lawv pw ntawd ib hmos ces tag kis sawv ntxov ces Nom Kos lub siab tsis kheev li lauj. Nom Kos nco nco, Nom Kos hlub hlub Nom Kos niag poj niam ces Nom Kos txawm tias, Ab, txawm li cas los nej twb tuaj ces thov nej, thov nej peb rov qab mus nrhiav ib tav su ntxiv thiab, yog tsis pom ces peb mam li mus tsev. Nom Kos thov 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 lawv ces lawv tsis pom qab cas lawv tias, Ua ntawd, mus kuj mus. Ces lawv noj tshais tag ces lawv tseem mus lauj, rov qab mus nrhiav dua thiab lauj, mus ncig ncig nram cov neev taw tsov ntawd taug taug tej neev taw ntawd mus rau tom tej ib puag ncig ntawd puv tag tsis pom li lauj, mus hu hu los tsis hnov teb li. Kav kav tav su kiag ces lawv los, rov qab los tom tsev teb ces Nom Kos cov txiv ntxawm, Nom Kos cov kwv tij lawv hais Nom Kos tias, Ab, peb yeej paub tias koj ua siab tsis tau li, peb yeej paub tias koj hlub hlub nws, tiam sis mas peb twb nrhiav tau ob hnub no lawm, yog pom no ces yeej pom lawm, yog tias nws tuag lawm no ces, yog tias tsov muab nws tom no ces yeej pom lawm na, peb nrhiav ib puag ncig no thoob tas li lawm. Yog tej zaum ntshe tsov muab nws coj mus lawm los tsis paub li. Yog li ces ua ib siab na, ua ib siab es peb mus tsev. Es tej teb chaws no muaj muaj tsov muaj muaj xyw li es peb mus tsev es koj tos ob peb hnub es tej nplej no siav tag ces tuaj muab tej nplej no hlais tag mus ces txhob tuaj na, txhob tuaj teb tom no deb deb li. Yog tej niag hav zoov laus xwb ces koj txhob tuaj lawm. Ces mus txog tom tsev ces Nom Kos fab niam tuaj tom teb li thiab, Nom Kos chim chim ces Nom Kos tib leeg ces Nom Kos tsis tuaj li thiab lauj. Ces tos tos ces lub caij nplej siav ces Nom Kos tseem hu lawm Nom Kos cov kwv tij ob peb leeg tuaj nrog Nom Kos lawv mus pw teb ces mus muab nplej hlais tag muab ntaus tag ces lawv tseem ev los tag ces Nom Kos tseem tsis mus tom daim teb tod li lauj. Lub ntuj tom qab no ces cov poj niam hauv lub zos hauv tseem ploj lauj, mus mus liaj mus teb ces tseem ploj lawm ces nrhiav npaum cas los nrhiav tsis pom li ces lawv tseem mus hais rau Vam Leej, Vam Leej yog ib tug nais npab hauv zos, lawv tseem mus hais Vam Leej ces Vam Leej tseem hais rau lawv tias, yog zoo ib yam nej hais no ces yog nej pom pom tej neev tsov ntawd thiab ces tej zaum yog tsov muab tiag, es twb tsis pom tsov muab coj mus noj qhov twg li thiab ces tej zaum ntshe tsov muab coj mus ua tsov poj niam tej ntawd los tsis paub li thiab na. Yog li ntawd ces tos kuv sim xav ib ob hnub seb yuav ua li cas es kuv mam li rov qab hu nej tuaj es peb mam saib laj saib yuav ua li cas. Ces lawv tseem nyias mus nyias tsev tas ces hmo ntawd ces Vam Leej pw pw, Vam Leej pw pw ces ib tag hmo ntawd kab ces tseem los ib tug yawg laus laus los na, los ib tug plaub dawb paug los ua npau suav rau Vam Leej ces los hais Vam Leej tias, peb los sau se hauv nej lub zos no na, cov poj niam mas peb los coj li 20 30 leej na, coj mus ua peb poj niam. Los hais ntawd Vam Leej ces Vam Leej tseem tsim dheev los ces tag kis ces Vam Leej tseem hu zej zog tuaj lauj. Ces Vam Leej tseem tham rau lawv mloog tias, ub, nag hmo mas kuv pw mas kuv npau suav na, muaj ib tug yawg laus laus plaub dawb dawb li mas los npau suav rau kuv tias lawv los sau se hauv peb zos no, lawv yuav coj li 20 30 leej cov me nyuam ntxhais thiab cov poj niam mus ua lawv li poj niam. Ces ub, zej zog tseem poob siab, zej zog tseem ntshai ces Vam Leej tseem tias, yog li ces peb mus cuab na, peb mus ua chaw cuab rau kom puv ntug zos tas li. Leej twg yuav caws phom los caws rau na, es xob mus tim tej hav zoov li na, thaum caws phom lawm mas xob mus li na, hais rau sawv daws. Ces lawv tseem mus ua chaw cuab lauj, mus chaw cuab rau tim tej ntug zos puv tag ntawm tej kev es do zos ces lawv muab ua chaw cuab puv tag li ces lawv tseem ua li ntawd tag los tsis hnov suab phom nrov qhov twg tuaj li thiab. Ib ob hnub mus suav los kuj tsis pom mag dab tsi li thiab, tsuas yog mag tej niag tsiaj me me ntawd xwb, tsis pom mag ib tug tsov qhov twg li. Ces Vam Leej txawm hais tias, Ub, cov tsov no mas ntshe muaj hwj chim nawb, peb cuab ntau tag npaum no twb tsis mag li, tej zaum ntshe muaj hwj chim thiab lawv paub nawb. Yog li ces hais rau sawv daws na, xob mus liaj teb rau lub caij nyoog no, muaj muaj tsov los li, yog mus ces tsuas mus cov txiv neej xwb. Raws li lawv hais ntawd mas lawv los coj cov poj niam xwb na, mas mus ces tseem mus cov txiv neej xwb. Koob os, Vam Leej txawj khawv koob thiab txawj txia ua tej niag tsiaj tej ntawd li ces Vam Leej tseem paub los tias cov niag tsov ntawd mas yuav tsum nyob tim ob lub pob tsuas nyob puag tim ntug zos tid xwb na. Ob lub pob tsuas tid mas hauv qab hauv mas muaj qhov nyob hauv thiab. Ces Vam Leej tseem ncaj nraim mus tim ob lub pob tsuas tid ces mus yuav ti xwb ces tseem hnov tej niag suab tsov mas nyoog nyoog hauv tuaj xwb. Ces Vam Leej mus ti zog ti zog ti zog ces ub, tseem hnov cov niag suab poj niam cov niag suab tib neeg qw qw hauv tuaj. Ces Vam Leej maj mam nyas mus ces Vam Leej saib no ub, tseem yog tiag, tseem yog tsov muab lawv cov poj niam ntes mus rau ntawd tas tiag lauj. Ces Vam Leej mas Vam Leej txawj txawj khawv koob li ces Vam Leej tsis ntshai na, Vam Leej mus kiag ntawm qhov chaw tsov nyob no ces tsov pom hlo Vam Leej ces tsov yuav nyoog nyoog rau Vam Leej xwb. Hais hlo cov niag tsov no tias, Nej cov niag tsov ntawm nej, nej tuaj nrhiav noj ncaj peb tej zej tej zog los peb yeej tsis hais li cas thiab. Tiam sis mas nej ho tuaj muab peb tej tib neeg ntes mus li no mas yeej tsis tau li na. Txawm li cas los peb yeej tsis pub li. Ces ib niag tsov laus nyoog tod ces los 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 ti nkaus Vam Leej ces niag tsov no mas niag loj loj, loj rau txhua txhua tus ntawm pab tsov ntawd li ces nws txawm hais rau Vam Leej tias, Koj tsis pub tsis pub los peb yuav los coj nej cov tib neeg hauv no mus ua peb poj niam li. Yog tias koj tsis xav tuag no ces koj kav tsij rov qab xwb. Peb tsis aus cov txiv neej, peb aus cov poj niam nkaus xwb. Hais ntawd rau Vam Leej ces Vam Leej tseem npau taws ces Vam Leej nqa rab phom thiab ces Vam Leej twb nkaus phom rau niag tsov laus li, txeg poob no, niag tsov laus ntawd cawj plhaw tod cawj plhaw tod, nti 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 rov qab sawv tsees los. Niag tsov no tseem cawj plhaw rov qab tuaj tom Vam Leej ces Vam Leej tshuab kiag tshuab kiag khawv koob, Vam Leej txhais tes Vam Leej tib hom mus ces teb nws poob thav sab tod ces nws nti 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 ces sawv tsees los thiab ces Vam Leej, ub, Vam Leej xav tias hauv no mas tsov coob dhau lawm, Vam Leej tsum tawm mus nraum zoov rau. Hauv lub qhov tsua no mas yog nyob hauv no mas ntshe Vam Leej yuav kov tsis yeej ces Vam Leej dhia tawm plaws nraum zoov ces niag tsov laus no caum tuaj xwb lauj. Caum tuaj ces nws tseem tuaj tib leeg thiab xwb os. Nws caum tuaj ces tawm plaws nraum zoov thiab ces Vam Leej tshuab tsuaj tshuab tsuaj khawv koob no, Vam Leej rab ntaj ces Vam Leej tib hom ntaj mus ces niag tsov cawj plhaw rau sab tid, poog ntawm ib sab ntawd ces niag tsov dhia cuag rau saum lub pob zeb loj ces tsov cawj plhaw saud los ces Vam Leej rho nrig tib hom mus ces teb niag tsov poob thav tod thiab ces, ub, kam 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 mus kam los niag tsov los tsis ti Vam Leej, ub, ces Vam Leej mas txawj khawv koob heev ces tsov los tsis ti Vam Leej ces tsov tseem nres kiag ces tsov tseem hais Vam Leej tias, Koj yog leej twg? Ib txwv mas kuv yeej tua tib neeg, kuv tom tib neeg tej ntawd mas yeej tsis muaj leej twg yuav heev npaum koj li, kuv yeej muab tom tuag tas li xwb. Ces Vam Leej tseem qhia tias, Kuv yog tswv zos nyob rau hauv lub zos no na, mas nej yuav tsum tawm hauv lub zos no mus na, tso peb cov tib neeg los kuam tas nej cia tawm mus xwb, kuv yeej tsis xav ua phem rau nej thiab. Ces niag tsov no tsuas lug, Nej yog tib neeg xwb, ib txwv no peb yuav muab nej caum tom noj rau ub rau no xwb es koj los hais dab tsi li ko rau kuv? Ces tsov tseem cawj plhaw saum pob zeb ces tseem cawj plhaw tuaj thiab ces vam leej rho hlo nrig tib hom mus ces teb niag tsov, tsov ntxeev los sab tod thiab ces niag tsov tseem qaw hlo peb suab mlauv mlauv no ces pab tsov dhia tawm tuaj, pab tsov dhia tawm tuaj ces tuaj txog ces tib pab tsov mas coob tshaj plaws, ntshe muaj 100 tawm tus. Ces pab tsov yuav muab vam leej puav hlo ntawd ces niag tsov laus yog hauv nab ntawd tseem qaw hlo ib suab mlauv no ces pab tsov no tseem ya ntwg los. Ces vam leej saib tsis qoos lauj, ces vam leej tseem tshuab kiag khawv koob rau vam leej txhais tes ces vam leej tib ntseg mus hauv av ces xa nws av mas npawg xwm tawg rau ub rau no xwb ces pab tsov nws dhia cuag cas thiab ces, tsov paub tias vam leej no mas txawj txuj ci ces cov tsov no mas paub tias vam leej muaj txuj ci, txawm li cas los ntshe lawv mus tsis ti vam leej li. Ces niag tsov laus no tseem cawj plhaw cawj plhaw saum pob zeb ces cawj plhaw tuaj thiab ces vam leej xa tib ntseg mus thiab ces xa niag tsov vau nrov poog sab tod ces tsov tseem nti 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 ces sawv tsees los ces tsov laus no tseem hais kiag rau vam leej tias, Ub, cas koj muaj txuj ci tag npaum koj li? Txawm li cas los ntshe peb kov tsis yeej koj li, peb los twb tsis ti koj li as. Ces tsov laus tseem hais kiag rau vam leej tias, Yog li ntawd no ces peb tso cov poj niam no ib nrab los rau koj nrog koj mus, ho ib nrab ces peb yuav muab coj mus na. Ces vam leej tseem hais kiag tias, Tso peb cov tib neeg laus tag nrho li, yog nej xav mus ciaj ciaj ces tso peb cov tib neeg laus tag nrho, tsis yog li no ces kuv yeej tsis tso nej mus li thiab. Ces niag tsov ntawd npau taws ceev ceev ces tsov tseem rov qab qaw hlo ib suab ces cov niag tsov ntawd tseem ya ntwg los tom vam leej thiab ces vam leej tshuab tsuag khawv koob xa tib ntseg rau hauv av, xa nws cua tshuab tshuab cov ntawd ya ib tug poob ib qho ib tug poob ib qho thiab ces tsuag khawv koob no vam leej rab ntaj ces vam leej tib cuam mus ces nkaug teb niag tsov laus no taub hau ces niag tsov laus tseem vau nrov poog ntawd ces nti nti ces huam cheej ces tsov laus tuag lauj. Ces tsov laus muaj ob tug me nyuam, ob tug me nyuam tsov yog nws li kiag ntag ces, ob niag me nyuam ntawd seb nws txiv mag tua tuag ntawd lauj ces ob niag me nyuam ntawd dhia tuaj yuav muab vam leej tom ces vam leej tseem rho hlo nrig xa leej nrig rau ob niag me nyuam tsov ntawd poob pij poog ntawd xwb ces ob niag me nyuam tsov ntawd tseem hais kiag rau vam leej tias, Vam Leej na, hnub no koj muaj hwj chim dhau lawm, koj muaj txuj ci dhau lawm, peb kov tsis yeej koj. Peb xyoos ntxiv mas wb yuav mus kawm txuj ci los na. Wb mus kawm txuj ci mas peb xyoos ntxiv mas wb rov qab los nrhiav koj ntawm no ntag. Hais ntawd tas ces tsam no ces cov tsov ntawd tsis muaj tus huam nab lawm ces ob niag me nyuam tsov ntawd twb loj loj los twb tiav hluas thiab ces ob niag me nyuam tsov ntawd tseem hais rau cov tsov ntawd tias, Hnub no peb kov tsis yeej Vam Leej li ces peb yuav tsum tso cov tib neeg ntawd mus, tsam ib pliag Vam Leej yuav muab peb tua tuag tas thiab. Ces tseem tso cov tib neeg mus lauj, tso cov tib neeg mus ces Vam Leej tseem coj lawv los ces ob niag me nyuam tsov hais rau Vam Leej tias, Peb xyoos ntxiv na, peb xyoos ntxiv mas wb mus kawm txuj kawm ci tas mas peb los sib ntsib ntawm qhov chaw no ntag na, wb los nrhiav koj. Ces Vam Leej tseem coj Vam Leej cov tib neeg los tom zos no. Ces kuv ho muab tham los xaus li no es peb ho moog yav tom ntej ntxiv thiab seb nws yuav mooj npaum li cas.